Lɛadat n Ifariziyen. Kra n Ifariziyen d kra n imusnawen n ccariɛa usan-d si temdint n Lqudus ɣer Sidna Ɛisa, nnan-as: "Acuɣer inelmaden-ik ttruẓun lɛadat i d-ǧǧan lejdud-nneɣ? Mi ara qerrben ɣer lqut, ur ssiriden ara ifassen-nsen." Sidna Ɛisa yerra-yasen: "I kenwi, acimi tettruẓum lumurat n Ṛebbi iwakken ad txedmem ṛṛay-nwen? Yak d ṣṣeḥ Ṛebbi yenna-d: 'Qader baba-k d yemma-k.' Yenna-d daɣen: 'Kra n win ara ineɛlen baba-s d yemma-s, ad yettwaḥkem fell-as s lmut.' Meɛna kenwi teqqarem: 'Win yefkan lweɛda i Ṛebbi, ayen s wacu i ilaq ad iɛawen imawlan-is, am wakken d imawlan-is i iɛawen.' S wakka tbeddlem awal n Ṛebbi iwakken ad tesɛeddim lɛadat-nwen. Ay at sin wudmawen, d tidet i d-yenna nnbi Icɛaya mi d-icar fell-awen. Yenna-d Ṛebbi: 'Agdud-agi ittɛuzzu-yi kan s wawal, ma d ul-is yebɛed fell-i. Leɛbada-nsen ur tesɛi ara azal, axaṭer sselmaden ayen i d-yekkan seg yemdanen.'" Dɣa Sidna Ɛisa yessawel i lɣaci-nni, yenna-yasen: "Smeḥset tfehmem ayagi. Mačči d ayen i ikeččmen seg yimi n umdan i t-yessamasen, meɛna d ayen i d-yetteffɣen seg-s." Inelmaden qerrben-d ar Sidna Ɛisa, nnan-as: "Ifariziyen iɣaḍ-iten lḥal ɣef yimeslayen-agi i d-tenniḍ." Yerra-yasen: "Yal imɣi ur yeẓẓi ara Baba yellan deg igenwan, ad yettwaqleɛ. Anfet-asen, d iderɣalen, teṭṭfen afus i yiderɣalen. Ma yella aderɣal yeṭṭef afus i uderɣal, ad ɣlin di sin ɣer tesraft." Buṭrus yenṭeq yenna-yas: "Sefhem-aɣ-d lemtel-agi." Sidna Ɛisa yenna i yinelmaden-is: "Ɛni ula d kenwi txuṣṣ-iken lefhama? Ur tefhimem ara belli ayen i ikeččmen seg yimi n umdan yettarra ɣer uɛebbuḍ, mbeɛd ad yettwaḍegger ɣer berra? Lameɛna ayen i d-itteffɣen seg yimi ittekk-d seg wul, d annect-agi i yessenǧasen amdan. Axaṭer seg wul i d-ttekken yir ixemmimen, timegraḍ, zzna, yir tikli, tukerḍa, cchada n zzur, rregmat,